alo na ngā rurua Tala Fou o tala mai Ausetalia le radio Samoa. A sauni atu le whainga mano le leipa e whaalauroa la latu tala whatau le tupe le so, pe ona talitaria le tōtele, o whaeloa o whaamalolo le taitai o le vanga whai le National sa iai o Paul Toole. O le palota sa whai a le vanga whai o whai inai Toole, e mano ai le whai pule mai double, Dugout Saunders, le ana ia tā ua o le luasul whai tu rata ruai, o se taimi au pito whainga tā mo ia, a o tau wha mautu ai le tōwhia o ia, mana te whawhetai la lato vanga whai, i le whaatuatua no ia mala lato lango. Na ia whawhetai a fo i le sa tu lai mai le tōwhia o na sao, i le stete o New South Wales, mai le mama ia te ia le tōwhinga o tu inatu. Pe mai Saunders, o lo mana na o le pāti e whaatatia se umamata upu sa vevesi ai mai le tuanai, e taula i loa i le anga i luma. E leo mawhaia nisi pā anga le Telstra i Ausetalia nei ona tawili ni telefoni pe maua atu fo ni telefoni, o na o se whaare tonu le au nanga mai rawa le pō na pō. O whaato e se mai le company le tua tele o ana pā anga o na o le whaare tonu, ma lo ngāruru e lau whainga ruenga i le fō ia ina o le whaare tonu. Wa mai le ripote le o a whai nai wala au po telefoni e whaia i le 000 le numera mo soswani whaamavave. O lo taltonu ina o le whaare tonu wa a whiai pā anga le company i Sydney, Brisbane, ma Canberra, ma o lo whaataria se isi ripote le tamai mai le Telstra pe a mai a ngā ruenga o wheanga iai. Wa saunola li ta alo le laka pi liki Nico Hines, o lo ua nofo sauni nei eno nofo whaatasi malona tina, pe a whai e tatala mai tua i le so mai le wharapupui. O Julie Hines e lima suta usanga le matua, na tau fia e leo le masino Februari, na ua wha maonia le vasenga o whaatonu, o le wha msinonga, le soli tūra fono le sapalai o whala au whasaina, ina ua mariu se ua le ainga ina ua o nai whala au, i le whale o le ua moria i New South Wales, i le lua whelus futasi. Pa mai Hines e le whamsino sa whea ngai ma le whamsinonga o le anofolo na tina i a te ia se iau i le whavavau. O le sola le ua liputia te tala nei tua i lalo ni a ia inga i te tauna usta ia e au fia i ma le nofo i le whale o lana tama leo Nico Hines mo le leiti tifo i le lua tausanga. O fautua ina winga lolo wao le tau mo le stete o New South Wales i le so, ma lapta ia fo i tūlanga ai sa i le East Coast au lumana i le tau malulu. O Canberra le au pito malulu i le so wo i le -2 tikeri ma o lo ta o se vaenga vai o winga o le tau lo whaasaro ane i lunga o New South Wales ma afua i winga lo wao le tau. Lo iei lapta inga mai le vaa ai tau le malolosi o ngalu i ngā taifale, lapta ia fo i solonga ele o na o le maurulunga o ngalu. O ana nafi na riputia ile o atu le maurulunga o ngalu i ngā taifale o le stete New South Wales le se furu whamikta ai le masa niai le teimile nei o le tausanga. Pai mai le vaenga le SES e nafa mapsosoani i whalawalewe whakfosei e si dia mara se lau wala au mofe sosoani na mawane i le aso na nafi e mātere lawa i whaitua Newcastle a ngā inaura. Na lapta ia fo i le mahalolosi o sabidi le malai wale le sini whaale au ngai nai manisi o whai ngā malanga ma fautua nai le atunu o whai malanga i suinga i whai ngā malanga. Waria i li pote le 9 News i le solo o ilo nei le Roosters, tūlanga i whātatau le rita alo Joseph Suwali i malonanga i ese marakalapu ai le i mae ala na kon karate. O Suwali e se furu iwa tausanga wa saini awa yatu le Rugby Australia i le whai unga tausanga fōru awhiru sulwha i se marianga o atu le tasi tesi mariono miliona i le season. Pei tai oro i ei pēra na kon karate le Roosters se iau o le whai unga le tamisanga le tausanga fōu ma sa nginga lava i le lautele, pina ngalo le kalapu le temi wasola e tau whipea i le rita alo se ia mai a le leilo na taimi. Pei tai li poti me le 9 News i le so ta wai o le whale tonu, o nisi o tūranga mai le au i nai vai aso o tōna yatu i le tamisanga o lo whanga solo, wa ilo ai a le kalapu le ono whaamuta o le kon karate Suwali i, ai le mai a le temi whāturanga ina. O tūstu singa le ripoti wa tā wai a Danny Wheeler o le 9, o le whai o le whai unga leo le a whaasau mai eise vai ngā tupe whita la wafe a le Roosters mo le tausanga fōu. O mai a whai roa le pule o le Rugby Australia Hamish McLennan i le 9 News lava e ma whai lava no lato ngā whatia Suwali i le tausanga fōu pe a whai e a manoa. Whaadia whina ngalo istam ta aro le Roosters si le ripoti le whapea e le tua iana o Suwali i le lei o le au le tamisanga o lo whanga solo e o lava fo i a lato e le o ilonga lava o na le leile ta alo i le tamisanga.
o le Panthers leo le awhitaui ma le Roosters i le vasa nei, o tari ai se whai unga le kalapu e whai ai le nei mata upo. Tala ia le video Samoa mai Ausetalia i le nei a solua.